Dros y penwythnos bydd miloedd yn heidio yma i Barc Biwt ar gyfer un o wyliau mwyaf Cymru. Y paratoadau funud ola yn digwydd yn barod i groesawu stondinwyr, bandiau a pherfformwyr. Mae rhywbeth at ddant pawb yma. Ond mae'r dathliadau wedi hen gychwyn yn barod, gyda digwyddiadau gydol yr wythnos ar draws y brif ddinas. Un o'r rheini ydy'r gig ieuenctid sy'n digwydd yma yng Nghlwb Ifor Bach. Dros yr wythnosau diwetha, mae criw o fentoriaid wedi bod yn gweithio gyda bandiau newydd o ysgolion lleol, ac mae'r noson hon yn gyfle iddyn nhw arddangos eu talent. Mae 5 wythnos diwetha wedi bod yn galed iawn gyda'r proses ymarfer a ysgrifennu caneuon a cyfansoddi, a trio cael pobl mewn i'r ymarferion gymaint yn y gallu. Roedd o'n proses hynod o diddorol ac yn hwyl iawn dysgu amdano sut i creu cerddoriaeth. Mae'n helpu ni cael ein enw mas, so mae'n helpu gyda'r diwydiant Cymraeg, cerddoriaeth Cymraeg. Mae'n help masif i hynna, a mae'n codi bach o ymwybyddiaeth hefyd a cael mwy o pobl i wneud pob blwyddyn. Y bandiau ifanc yn gobeithio gosod ei marc felly, a phwy a ŵyr a fydden nhw ar un o'r prif lwyfannau mewn blynyddoedd i ddod.